นะโสอนุโมทนีเนโมตัสสะวะกะเวตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะวะกะเวตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะวะกะเวตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตยัสสะวันติมิตูลព្រះបង្គំទាំងពីព្រះអង្គលើកដៃកំបងកើងអញ្ជលីអ្នកមហសការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះជុំបីនៃព្រះរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធរតនៈមួយព្រះធម្មរតនៈមួយនិងព្រះសង្ឃរតនៈមួយ ដែលជារតនឯកពងពោះលើកលោករោគាជីវន្តរយៈនិវិរណភ័ណ្ឌបន្តបន្តជាប់អំពីការប្ររព្ធតាំងបទនមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមមកប៉ុណ្ណេះនេះក៏សូមការពារបញ្ជារីរាំងនៅឧបទ្រពឧបវ័នទាំងឡាយទាំងពួង ដែលបំរុងនឹងកើតមានឬក៏កើតមានហើយលើសន្តានទឹកចិត្តរបស់អស់លោកអិសរាធបតីសម័យដើមទានប្រធាននៃអ្នកផ្ដើមបុណ្យឬក៏ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទអាយ៉នតោសូមឲ្យបងវាជិះចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅ อิตาปารังเมยังธรรมเทศนังเตเสสาเมลำดับบรรโตบรรโตจอบอัมปีกาปรบบัตนมัสการบาดคลายเมื่อปัณณิกระตรือเปรอะอังขยมเปรอะกะรณาธรรมาจังปีปองเมียนอากาศอารัตนีลึกเยอะในเปรอะสุทธรรมวิเศษเทศนา เมื่อสมัยวิริยกรีอากาศไงประหอดับปีเกิดขนาดไข่บอกจะนะฉน้ำจอสมรตสะปุตสกรายปีปอนปรำไรหกสปีเตรนังไงตีดับปรำเปิลไข่แม่กระชนำปีปอนดับปรำบูน กรรมวิธีบนนี้ดับในขนมสมบัติโปรแกรมคือท่าพิธีบนควบกุมรบดับปรำปีชนำหนึ่งฉลองเจ็ดใดนะโดยไงตีดับปรำเปิลบนควบดับปรำเปิลชนำได้เดี๋ยวนะนะจะเรื่องไงละอ้อเดี๋ยวไง มือตึ้งจอมละอควบติดดับปรำเปิดชนำหอยทั้งไงติดดับปรำเปิดตีดใครเมกะราชนำปีปอนดับปรำบูนเจ็ดใดนี้กาก่อสร้างก่อรูดรอซับกรุบหอยพองได้หอยมีนอากาศรัตนีอังขยมปกุณาธรรมาจังปีปะอัง ดัมเบียรัตตนีสัมไดในพระสุทธรรมแม่วิเศษเทศนากระปนตายมุนังสัมไดปทอขยมปกุณาธรรมาจำรานเปิดดาวเหยียดโยมปิดบริษัทธรรมดาบัสนจีสัมไดปทอเทศนาเกรมวยมเสือปบ่าเหยียดโยมะนะแต่สัมไดเกรปีตรตังเดกการกะนิมดาวขยมปกุณาธรรมาในปีคาง ช่วยนี้คือตังเนียมคลุนไอจีมหาเทโดยสตาตมีนเวบาสานั้นจักจียงหายปะอังในคังสดามใดยมกนาธมาตังเนียมปะเกินโลกเจียนุเทหนึ่งปะอังสาเวตับปัญญาเซนทาวเรตนะ เจียนุเทพระองค์มีตูนตีเจเนะฉลอยเห็นยึดโยมจึงเมานังดังเดตะบนไอโยมโยมเอ้ยเมาดังเดดังตะบนไออัดบนฉลองจะได้แมนเด
Hình sờ lạnh ớt màu nâng sờ lòng chạy đầy. Nói dây dây sờ lạnh ấy. Sờ lạnh tại anh đây. Mà mình toàn sờ lạnh đi. Nã khi lùa nụ thê lục sờ lạnh ấy. Mà mình toàn sờ lạnh ấy. Nơi bài sập chân nằm tiên bàn sờ lạnh. Nhiệt nhộm á. Cả tháng ngày thì mà phê bùm buồn. Chân nằm bì bọn đọc bùm vây. Khai đọc bì nóng bè to thay mà xa ấy nhộm. Thầm à nâng á. Tại to thay mà thơ. Cái hôn châu mà chú nhộm mơ. Nơi sọc thay nâng ạ. Nà. Cái bánh lê dơ. Bày chai tới chân mà với những con bà ơn tịch. Thật đánh bùi bà đai mơ tử. Nà. Sao cái liên nhộm. Nà. Bà cà hào yên á. Là lục khu vọt bằng chàng sao cái liên này. Cảm mắt đó là phọc. Nè. Hãy bởi bỏ ông khang ảnh đụ thế và hai mình sao cái đấy mưa tử. Nè. Mưa tử miệt thì sạch đông bao nhiêu đó. Nè. Lục thật lục miên xử mô à. Sát. Ta bởi mưa ở dù tay tức và hai chị đó thamá dưỡng sát chiên vinh. Mên mên nhu. À, môi lọ chát ná. Lọ chát tăng cao bà mà nê nhóm. Bà sở lãnh bà nằm mà chai vi. Nè lọ côn nê nhóm. Mưa du tức xa từ, mưa du tức xa từ. Chưa đấy nhiệt nhóm. Nhóm mưa thơm à phải em chân nằm mà đừng là xa. Nè. Chân thằng ngày ní đòi. Ở lục sở mây đàm tiên. Phật thiên định nẹ đàm bần. Lục bàn phở rộp thuê bị thị bọn khuộp cầm rộp đọc bầm bờ chân nằm phong. Hồi thuê bị thị chlòng chạy đầy phong. Ở tiếp con ca cơ sao phong bọn ní chún chùm phuốc vì nhiên là khăn nẹ mặt đai mây dân. Nâng lục ở bốc ca nằm su. Để nẹ bà đàm bọn nốt miên lục xây cao dân bơm chẳng bật. Lục xây su chân đa bơm chẳng bật. Lục cao chân viết sân à. Nâng lục xây phân xâm phoa. Bởi chẳng bất. Cảm ơn vị thị bọn ní. Bởi rộp thư nơi khôn ông. Nà vọt bằng chàng. Sự thật nơi khôn ông. Khôn bằng chàng. Sự rộp cản đào sự tâm khai cản đào. À thơm à phải chạy ní. Đàm bây giờ tự chạy sai. Khôn ông bọc tù rợt tù. Nhiệt nhóm. Chẳng khơi cảm ơn vị thị bọn năng chạm mơ bọn lý phải em mong phải em chất phlư. Cái chạc áo chứ ná. Nâng này. Hãy mơ tư bọn đất lô ở chỗ bác bà giáp xa lâm. Nè. Chẳng tế lấy có. Cả tăng nữ cả rạc cả niêm nóng có chọc sọc gục hai. Có bọn ta có anh tha. Mà đăng bọn bà nụ thê phở mân phở mà thamam toàn đăng nê nhôm đó. Chà mưu tức và tây lục giang ná. Khi nhóm cả ná nóng xù. À lưu xâm khăn ôi tập hợm sân cho. Bà sân chí prơm. Xôm bình chân như sắp tẹt vị cha phong. Xôm ạc nô mô tình ní. Xôm nị môn. Nạ mô ta sạ. Phật vệ tàu. A ra hạ tàu. Sa ma sam bút tà hạ sạ. Nam-mô-ta-sa-bhi-kya-vạ-tao-a-ra-ha-tao-sa-ma-sam-bhut-ta-ha-sa. Nam-mô-ta-sa-bhi-kya-vạ-tao-a-ra-ha-tao-sa-ma-sam-bhut-ta-ha-sa. Nam-mát-tho-ra-ta-na-ta-ya-sa-vo-n-ti-mi. Khyom-prah-ka-ra-na-ma-cha-som-na-ma-sa-ka-lu-kum-bong-p-kong-an-cha-li. Namaskar Krapvai Bung Kum Tuk Dau Chumpu Pichum Bai Nai Preah Trai Ruat Mien Preah Putth Ratna Mui Preah Thamme Ratna Mui Preah Sankhe Ratna Mui Daoi Sikdai Kurup Nung Daoi Sikdai Chirah Thla Sngap Sngain Doyang Krai Leng Nâng xôm nà mạc sạc ca kra phai bưng cung lục mạc chạc kru. Ủ chụ chật tàu chuôn mẹ kà ra. Đại chi prea cha vã thị ca vọt bằng chàng. Bà ông cung nà lưu kre thòm mê sả nạ nì vô lì ọ ca kri nì. Đào sạc đầy kù rúc nâng đào sạc đầy chạc thla. Xôm chùm ràn bơ đòn.
bong a cha đại chín đẹp đặng nom nơi bị thi bồn ni chia bị xa xong chấm đàn bờ nhiệt nhô mà cha Esra samay đam tiên prathien nơi pram bồn group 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 nâng xong chấm đàn bờ ai chấp đam lục chấm tiêu lục ốc nha lục pro lục sray nâng nhiệt nhô put body sát pro sray group group tung ah đại miên nơi vọt tầm miên nơi khăn ông bị thi bọn chlong chết đây nìa bởi lửa cả kìa ní cực cực nìa chẳng đai nơi khăn ông bởi lửa cả kìa ní mà phía miên sẽ cái đây sao mà nó rịch riêng trái ổn ná đại bà nó cả mô sập đây bà thò tê sna khăn ông bị thi bọn chlong chết đây nơi khăn ông vọt bằng sáng nìa bởi lửa cả kìa ní lực tìm môi hãy ná nhật nhóm và sắp bài chất bàn xâm đánh và thò tê sna bàn tay sắp bài chất nâng phóng phây nâng phóng và phây có phây sắp bài nâng có sắp bài sắp bài nó sắp bài trăng đại tha bàn bóng cụ vọt bằng xa nâng sổ xa thật xa ở bây giờ xa thật xa vì tôi chỉ bỏ ơn nóng việc xa chỉ ngặt mà đang tự tiết và lực chừng ấy ụt khuôn ai nóng xa thật xa chỉ ngặt mà tôi bây giờ xa chứ ná còn khoan ba bà mà đã bỏ ơn cụ bố cử liên việc sao ấy ớt nâng ai chừng ọt khoan ba bà mà thế nhóm bà ơn vọt các khăn nào ấy nế tù bây chìa mình sâu xa át ấy dần ná bánh nạ kì liên ấy màu chanh thế bà xe hoa nó bình bập bà ọt miền khoa chả lọc tròn nà thế ná nhật nhóm bà hãy nâng sạp bài chất bàn bà ơn cừu sạ xa phóng bà áp nâng phong bánh nạ phây ấy nó phải trọng để tha màu xâm đánh thò tê sna cả lại ní cứ tật đầy rồi bỏ bỏ ăn cừu ấy chẳng cứ bỏ ăn ngồi rúa cứ rúa ai slap cứ slap ai mùi ná lăng lực kre môn đồng công đồng cang uột luôn ấy chỉ nẹ thùm tăng niếm chỉ bệnh mà hà thay nắng bạch tỏ hai ai khu nhóm bà cô này ná tàng niêm chỉ bệ hạ nụ thay đầm bấy chá lao yếu rõ bà nhà hai căm khăn ông bị thi bọn nít đà bà ông cổ đồn đăng xùa mơ ấy xùa tực chật át mà nâng xùa thập prôm rư cầm mần prôm tàm bật tức prôm dù ai bà mần prôm tê mền côi lực kê tê sna đi tê ná nhật nhóm bà prôm dù ai bà nạc châm cà ná xông chê xong nực hình tha tự tuôn phê rẽ chìa bè hà nụ thái ọt xua đồ chìa mà hà thái thê bù mà hà thái miên tuôn nửa tì chìa nẹ xua ai hà nụ thái à nét miên tuôn nửa tì chìa nẹ chlau chân rương nẹ chlau nâng việc bà bà chìa nẹ xua nụ ta chai mẹ nó nhôm dây bờn chân riêng bà bà chìa nẹ nẹt xu, ai bật tha xu máu xu chom cái lai na chết, anh đang cái lô còn bàn tay cho cái lô xu máu chom cái lai nam chém mà nhôm dây dây ngoa ba, mẹ nói nhật nhóm, bền chân chom cái na prom, cái pan na prom ní sôm, kho san này ya bàn kêu nâng bay chân năng dân, bờ kho san này ya nâng bay chân năng dân chăm vô tới chân ai bật tha kho bay chân năng đấy bà ông cứu prom tự tu đái anh đang dừng sầm đài thoát tê sna từng ao khné ai bật tha bà ông cứu mình prom tê môn châu tâu nửa pì bà ông ấy nét hàng sâm chôm cả ná chập ông na cho mà đại chấm nuốt có ban đây là ngày kho tì môi chôm cả ná sầm khăn tay ở phây ọt tu tục chỉ môn cả lô khi nhóm của na sầm đai bật thò tê sna tấu
miền bà ca bà bòl rư có chrô chrô lư bà ơn kru đòi bà ca nà mối có xong khăn tay đòi sực đây ạ nộp kru chùm bố nhầm cả nà này phong ê chùm nay kho môi tiệt nô nhầm cả nà nâng xong ai bà ơn kru nâng xu xùm nô ná xu tại chăm cả lãnh chùm cả nà nâng chết bà này cả lãnh nà được chùm cả nà mình chết xong cùng xu nâng tì bay á tì bì ê đò tì bay nhầm cả nà kì lô chùm xùm nô ná đà bà ơn kru xu mô mình chết rư co sập bay sập bơ cái lai nam môi mình xong mà rúng rư co mình cướp xong ai bỏ ăn cừu nướng chui bật tham mà cướp tiền đầm răng ở trâu ta ta mà vát ta bắp bẹ sầm á sầm bớt nụ phong rư co su má chom cái lai nam mình che tai mà đón chom con ná nâng xong vế sầm nô ní tư bỏ ăn cừu vinh nâng xong kho tập bay chom nói nê tê ná bỏ ăn cừu nhầm cả ná đã khơi tha mà sầm đành bật thọ tê sanh ấy che tập phây che tài nhí che tài nhò đá nhóm ấy cả ná bật phây tấu khai tập cả lô sầm đành bật thọ tê sanh tấu việc kho chẳng đã khơi tha bật kho đòi bậc ca na mối nhầm cả ná có sầm khăn tay ở phây ọt tốt tục chỉ muốn pì khang đam cả lô nhầm cả ná sầm đành tấu lù lơ khoa khát đòi bọt bát ạ khả rạ vô rô chanh chân nét phía xa bà lây rư sạc đáy ạ tha thị bái srai bùm phlư trang bà nhà hà ca mê nà nè mối mình có tức chất bật tay rô bọt bà ơn cú rư có nhiệt nhô mà chát đàm bòn lục ta lục dây cục nế có xóm khăn tay đòi sạc đáy ạ nô cú chùm bụt mà phiếp nô khnông vỉ lía kìa nì phong rồi đồ dạ thamá bàn bà ơn cừu bà chạy bì kháng đàm hay vô thamá ní nâu khmây nà bà mân trăm thật khmây tế vô xa kà nâu cháy à vây nâng kà nâu khmây xâm lây nâng kò mân sâu bà rùa thò nâng chăm kò vì mân sâu là ắt bà nà bà nà dây bì phlech nâng phlech nô mà hà xa nâng phlech ai chân chăm tách bàn ta bà phlech nâng phlech tràn chẳng có sống khăn tay ạ nó cổ bì khăn đàm bà nè kì tha đầm rây chừng buôn cùng tìm miên plot nè pra chê stuart cùng tìm miên plech cọc hà lơ mấy cùng tìm chọp chung ẩn tung bòl khăn phọc cùng ấy ta nè phùm bằng chán chạc vô mà chạc nhảy bàn ấy cho tầm rõ mà thầm ai nè chùm nè vì chia bà nhá chè tạch túi bàng ràng bàng ráy bà nà nà khơi tạc ca xâm đành tớ mần áo khá liệt ẩm bì bìa bột tạ đầy ca nụ tì chè tròn ná nâng thá thay xâm đành tròn nụ bà nà khai cử lô xâm đành tớ trâu chất tạc khang nhôm bọc khỏi khang nhôm sầy gọp chất khang giấy cử lô khóc khang ta bà có chất lục ở trái, có lôi khó khăn dây trí. Bà có chất dụ vần hà rí, có lôi khó khăn dụ vầy chân. Bà có chất nạc này bún, có lôi khó khăn nạc cả sát. Đây có lôi có chất nạc can camera, có lôi khó nạc can ốc bật ló mây cao ấy nọ. Chẳng nạc khơi ta xâm đai trang ná, khó trang ná ấy xóm nhiệt nhôm nắng. Miên ca ạ nụ cua, rư co sông cua, đà lạc mà phiếp tiàng phì bà ơn này phong. Nà khơi ta châu khuôn mong côi sạ bà thò tê sạ bà năng hai chăng sông cua đà lạc mà phong nà nhốm. Sông cua hế, bà sông cua đà lạc mà hay sông cua nâng sông cua dầm mạch. Sông cua trăng đại tha chấm nai phì vỉ lia mong côi bọt chê sạ bà thò tê sạ. Tôi bây chỉ nhôm sạp tơ bà rô cái đây, mình bà rô cái đây, dô cái đây, mình dô cái đây. Thư mốc nhìn nhâm sạp bài ở đó, chia bà rô ở đó, chỉ dô lần chân tàu. Ai ca na bà nhôm sạp bà thò tê sạp, thư mốc nhìn nhâm pram pray mốc miền sở rấy. À thơ ma thằng bì ao ngài nét có chê thầm miên cầm lắng bạch bạch chân tàu đây. Bà nà bà thà nhùm côi sạ bà thò tê sạ chè tà thù mục chù em chân thò tê sạ nâng có chù em tà tá mục nhùm nâng đai
Sạp to nấy nhôm vậy. Cha nhầm môi á cha. Này nhôm em hiền này nhầm ấy này nhôm này prom ấy. Prom bro ha nó. Bạn mê cơ mà đại ta bạch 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 ta mong. Cầm lăng bình là ó nà nhôm. Bờ sạp xâm lên tam ô bà lo bà rú. Sruy sạch đôi xa rì ca. Bạn lưu xâm lên hai ná chong ta chô phẹ trăm đăng xa ta mạch tâu. Đó lâu nế bạn khơi mục chom tâu. Dù dù đôi riêng heo. Chân tục đây. Bờ chân chôm cơ ná xông ca nập cổ bì bà ăn cổ bà nây chó. Bọn nó khơi nhờ tức đây rồi bác bà ông cử. Chẳng chế tập hơi nhì nhò đáy. Bọn nó khơi thà đạc kho tư xoăn này ra. Tập bay chùm nói bọn nế bà ông cử bồm tự tú. Có ca ạ nó cử xong đáy. Tôi tam nâng đáy. Cả nà xong bà ông cử nì môn tiền trịp. Cả lâu xị ảnh giác mà mình đi là nụ thê đồ miền ảnh dục. Bạn bùn hỏi rì bà rộp mập bà nè xong lùm mơm nâng khi nhóm kà nà xa đập bàn. Đào ý khi nhóm kà nà xua ní kò. Mình xua ở vây tì tây bạc cha âm bì kà mơ vị thi bọn nịch đài. Bật ấy ọc lộp xa mây đàm tiên bật thiên nền nẹp đàm bọn. Lộp bàn kò sang nà tì bà chè đầy ní ọc chà nà. Hỏi có bàn dược nâu ạ thịt thịt lục nẹ đồ miền cun. Miền nẹ mạ đài ổ bà sơ ká. Mày dân nâng lục ở bốc. Cái nâm su bàn đạp bà chó. Nâu khôn ông tì bà chê đầy ni hỏi xâm rạp tục cổ rốc bồ chi. Ây lâu nhóm cà ná chong su. Bởi hà nụ thay ẩm bí biệt thật chế đầy. Hai tay ban chỉ dương tầng ọc ni hào thật chế đầy chẳng ná. Bị bố bí xa mây. Bụt tất cả cao đài bởi hà đồ miên bởi hị bởi ông nợ miên bởi chôn nợ lói. Cứ thả biệt chế đầy đi mà sợ đài ban lưu tê. Đó tập biệt màu xa mây kroi kroi máu. Lưu xô kì hào biệt ta chết đầy mơ ả nụ thề chết đầy nâng miên nây sẽ khá đầy dòng mách xông ả thạp tỷ bài tờ mơ xông ả rọc tình yêu xông nị môn. Phần tê thầy ra bò bất bà mạ hà thay đồ chùm ràn. Phô xa thô bô hay nhật nhôm chê xa thô xa bà rọc bà sợi tương lai. À lò nế chô xâm nô tì mùi hái nhật nhôm. Bà ông cừu đoàn đăng xô. Ẩm bí biệt thà chết đầy. Chết đầy nâng miền này dùm mạch. Bà dương tay ta này dây. Này dùm to to khía thầy chết đầy. Tạm bật tấu biệt thầy chết đầy. Nế cư chìa kìa mà phía xa. Chìa phía xa rập bọ nợ sọc tê. Ná nhật nhóm. Phía xa bà lấy. Hào thầy chết thầy dê. Bờ hào thá chê tì dê. Bà này dương ở lâu ní lên pra bịa phì xa bà lây hái. Pra bịa xa manh ở chốn thò mặt đá. Hào thá chê đầy. Bàn tay bịa thầy chê đầy ní mơ cầm bí. Phì xa bà lây thầy chê tì dê. Chê tì dê miên sạc đầy thá. Cần lên chê tì sạc ca rắc bồ chìa. Rưu co cần lên. Chọn chất trẻ đầy rồi bao nhiêu mà chạc đàm bón. Cầm bông thơ nâng á nhô mà chạc đàm bón. Bờ sạc đà bởi toàn. Bài thái chìa tí cần lấy sạc ca rác bầu chìa. Rứa co cần lấy chọn chất. Bài dương để dây ở sưu sạc đáp. Cần lấy đà bởi chung cho. Nâu vật thô tầng lai xem xem. Đè miền thơ mò. Miền xỉ măng. Miền ắt ấy chế đàm nâng à nâng hào thá chế đầy. Chẳng chế đầy ní miền sẽ đầy bằng nè. Lưu khoa khá chế ná xong bà mạ hà thái chùi bằng thà bằng bình xong nè môn trịp.
Sathu Kalao Se Ayasma Mani La Nuk Thay Tho Mi Na Yuk Chriep Hai Chân Nhiệt Nhôm Kho Bang Snap Nư Song Khep Đi Ka Rạ Bọc Phó Ong A Nuk Thay Lục Bàn Bọ Sra Yom Pi Piet Tha Chế Đây Hãy Nhiệt Nhôm Khla Mến Hau Chế Đây Chai Chai Đây Tạm Phật Mình Trâu Tên Ná Nhiệt Nhôm Chế Tự Giác Pra Mơk Tha Chị Ti Cần Lai Cửa Rốt Bầu Chi Tạm Phật Chị Rùa Máu Biệt Tha Chị Tự Giác Nâng Cư Nây Cần Đà Nông Phí Sa Bà Lấy Chị Tự Giác Nâng Cư Tha Biệt Tha Chị Tự Giác Nâng Pra Mơk Tha Chị Ti Cần Lai Cửa Rốt Bầu Chi Hơi Mình Mên A Sray Đo Đại sang song chế đầy ni hai, đại kia hai ta chế đầy tên á. Vọt ả ràm chẳng mù nhiệt nhôm bất bò rì sát. Vọt ả ràm chẳng mù nóng có ai nì dây tha chi chế tẩy dạ lưu cơ chế đầy bà đại. Ti cần lai ná đại miên kê cổ rốt bồ chía. Ti cần lai ná đại kê tơ cổ rốt bồ chía chmô tha chế đầy. Và chế đầy Phía thay chế đầy ní Chế tẩy dạ ní miên nực nông sở mây bút tờ cao Cao đai là Phía đồng miên bộ phiệt Và ông nữ miên bộ chân nữ lối Ní sở mây cao nọ miên mình nốt mình nẹ Mình nốt nâng cư thả Chế thla nâng chế đầy nhật nhóm Sở mây cao vì lìa kìa muối Mình nộp nâng cứ cho tớ ni sầm phư Đó tập biệt cho tớ sầm phư Tớ càn nư Maha sầm mất Sráp tớ ọt miền ấy cờ rốc bồ chí nhiệt nhô mử Mình nộp nâng cứ thả Phổ mô sạch phun chế đông tớn á Hói Krap thoai bằng cung sạch nâng đô chư chế đầy chẳng Nâng Thoai bằng cung đòi sạc đầy chạc lá Thoai bằng cung đòi rịch riêng Thoai bằng cung đòi Nâng bằng ảnh cài từ chú buộc từ nực Rồi lật khơi nơi chạy đầy Thoai bằng cung rồi hai cơ cho từ canh sầm phơ Từ đó bẹt canh đào sầm mất Sạp từ miên chú Nhìn nhóm sạp từ miên chú Đó tập về chú bọc bọc khăn sầm phơ nâng lịch Lịch tư mà nốt môi sầm phư sạp tầm ơ nhịt nhớ mơ Đó tập biệt đau dầm nát nây bôn nhờ căm Bôn đai miền nốt nâng ban Krap thoai bằng công ty bà chê đây Dược sách đi mất tờ rút Nâng hỏi thoai bằng công bà phân nâng á Nâng miền ti và đa tầng lái Nâng sẵn tiền sẵn miền nốt nâng ở chê nhầm bí Nâng cổ phê dân ở rái nâng mà hà xa cơ nâng á Chẳng bán chỉ dương cực khní tầng ơ Vơ chẳng ta cử rốt ti bà chế đầy Hơi ta chế tự dạ nô Vơ Biệt ta chế đầy nó cứ chỉ biệt nây cảnh đà Bởi xin chỉ dương dược miệt đà bạch đà dương dược mà đạ dược mà bà chó Biệt nây trong tầm món cái hai tháp thô bạc Bà lấy tiền thô bạc Thô bạc nâng prai mắt ta chỉ tì cả lại Và cho ạ thịt thịt lột nẹ mìn cùn Cả nế Rư cầu biệt mùi tiết hai ta sắp đầu Nhông ta lưu biệt đăng đế Sắp đầu nâng mơ bị biệt thật thô bạc Nâng prai mắt ta Chỉ tì cả lại Và cho ạ thịt thịt lột nẹ đồ mìn cùn Nâng bờ nơi khăn nông ní Lúc mà chắc sở mây tiên và thiên này nẹp đồng bốn lúc bàn dơ cả thịt thịt Lúc ở bục phong, ạ thịt thịt lúc mà đài phong Dơ mà đặt nơi nông ti và chế đầy ní sầm rắp cổ rốt bồ chìa Nâng bồ chìa miên à ní xong chớn nà Nâng chân sầm đai nhầm pi chế đầy bần nè Tự cho cả bần tái chân su mà hạ nụ thê to tự tiết Mình nghĩ là nụ thê đồ mình là dụ chế đây nâng á, để lưu sô kì hai ưng chân ta Chế đây nâng miên phỏ man giang Thôi miên phỏ man
nâng xôm ạ nụ thê nâng chui phép hoi vì sạch chỉ ni xôm ạ đồ mốt tình ni xôm nị môn. Hân tê thê ra bò bất bạc mạ hà thay đồ châm ràn xâm nô tì bí nhật nhóm xùm bí bịa thạch chết đầy nâng tá miền bà màn giang chẳng hề nhô mấy bờ chẳng xâm khán á nà nhóm bùa dương thơ bón chlòng chết đầy chẳng tỏ dô lùm bí bịa thà chết đầy nê bù chết đầy nê cư xâm khán nà xong bay tại Prasama Samput Baromakru cho ông ở cha này dưỡng có bọn chát chốn nó khó nóng tì sinh nà sinh nà tiền đài để hào thá sang tạ tạ xây nà sinh nà bờ chẳng tì chết đầy nì khá đầy rư có miên cẩn lãnh xuân chá ba cẩn lãnh tì nà đài nó khó nóng tì ở vạc vọt ở rám nâng hào thầy chết đầy bần tay xâm khăn bẩm phót biệt thầy chết đầy để bà xa ma xâm phút bỏ ơn xâm đầy thá chê ta bèng bồ chê ta bòn tê chê tử dịa cần lại ná đa bờ cú qua bầy bồ chía ao chú mô thầy chết đầy chân cần lại ná đa bờ cú qua bầy bồ chía ao chú mô thầy chết đầy chân chết đầy bà nhôm ní cư chía tì sạc ca rác bầu chìa đại nhóm cua cổ rốt cua bạc đẹp bát nâng cua bầu chìa bố chết đấy cả lại anh khá hạt mà thọc khơ nha mình sao cổ rốt mình sao bạc đẹp bát tì bì khá tớ bẹ sạc bài chừng lang lơ nâng của miên bà tha chết đầy nát tiếp là mơm tớ khơi miên mà tao miên con mà nữ lang chôn chê lơ nâng cơ miên rà hốt đàl khmênh khla nâng cu cơ vêm cơ va mà bình tức bình đầy ấy khla tiết ọt tí mình mên tâm tự cu cơ vêm cơ va mình chăng tí rà hốt đàl sơ xê đạ sật tà lê tu rà sắp chong rộp ạt mất ấy nà nay tự tiết thầy nó nâng ngay hay bà ơn vọt bằng sang nè đừng miền miền nếp bà nà vọt à thma nó miền chẳng thái nó nhốm bà chẳng dừng bà giá bà giá anh cả lại nâng tách ai ai nhôm mà cha chết đây nâng khá co mà thơ chết đây nâng nông vọt bàn tay miền bà để khẹt thăng thăng à ơn sở bồn chất chỉ môi bà cú chào để ca vọt của miền chỉ môi nâng lúc ở cha cả nạ ca mà ca nâng của miền mơ tập bạc bay bà lúc bà lạc ai là môm nâng bà tố á mà bà cú chào để ca vọt nâng chùi mơ phong tê mơ lúc ở cha cả nạ ca mà ca nâng đồn chùi mơ phong tê vì bái tờ chia bà tố lúc chăng của miền đây nên sợ tờ rừng bất á nhóm bộ thơm á thơm chù bà tê bố vô đã thơm á nhật nhôm đã thơm tự khờ nhá chết đầy nâng có miền tràn đò bạc bay lùm mơm tớ quạt bật tù khăn mà bị gũ cha đề ca vô nâng ọt chùi mư ấy tàm bất lô kè ná tớ miền bì tùm nê mà phây buồn máu chăm tớ mơ chết đầy nhôm mê nế nhật nhôm đò chăng tớ bê khla rồi vô phía ra cách xâm đai anh thoa bê khla để môn tớ bôn tiên bê khla tớ bê chôm cách ca sọp cổ bài giang ấy khám anh khá về màu lì về sở bài mà cốp cho cốp lan tớ có việc bạc bò khâu chết đây nâng có miên đòn chẳng tớ còn lại nó khóa bà nhá nâng nông ca kết bài chía tớ bật tớ bà sáng tớ bật tớ lúc ở chá cả nạ ca mà ca nâng có miên bà nà nhô mà chá chết đây dừng đi ọ tí nó nhôm nó bà sợ tình nẹ thư bôn sợ tình nẹ bà cọp đài bà nhá ọt miên chê khăn chê ấy tê tù bây chê khăn còm ai được cun ai lưu đây sọc chật sọc sọc bà nà dương đi ọt tê nì dây mèn mèn bà nà sầm khăn nó nhốm chê đây nâng cư dương trâu tái cổ rút bà để bạc bồ chìa bố chết đầy ní miên át thạ bà giói xâm khăn tràn ná mình mến trăm tay chế tì sở ca rác bố chìa một phần này tế chết đầy ní cứ đầm nàng ái phó tăng nây bà sạc sạc tiệt
tăng nơi bà xa xa tiệt. Cả lại nà để miên thư chết đấy. Cả lại nô cư chia cả lại nẹ căn bà bà tờ xa xa hay. Chân nhôm bàn thư chết đấy đặc đồng con a tỉ thiết. Nơi khăn ông vọt bằng sang nê cư. Priệp đội nhôm cầm bông ta đồng con đồng căng. Nơi bà xa xa bà bà xa má xa bột nâng ngay. Chân nhô mà chắc đàm bọn nâng sở bài chất rịch rí trẻ o tư. Mình mên miền trăm tệ phàl phải giói xâm rạp nhôm nâng tế. Miền phàl phải giói xâm rạp bè xa xa nâng tụ tiệt. Bà nà vây đà xâm khăn à thma xôm bà đàm chế. Bà xôn à nâng khơi nhu bàn thơ chết đầy khlong vọt hay. Mà bàn ấy nâng mà khai bì khai ấy mà ớt lộ bà nhận tạch phong. Nâng ai cùng bàn à thơ chết đầy hay lên mà ớt á. Đội vọt à thma nâng nhô mơ tao chết đầy chả ná. Bà nà bởi dây bì nhô mà cha chết đầy nâng à thma em toàn sqol mục ọc nâng à mây tê. Bà em toàn sqol áp phù hạt ấy bàn sơ sqol vô phía chớn nhôm nhôm nà miên chết đầy miên móng. Mà chả nàm mấy con mà ướt vọt tà bì đo nâng nhôm. Ở đó bê ướt vọt tà bì đó nhưng chết tà phê lịch mục chẳng đầy. Ai chăm nhôm khá tâm mau tập bì chùm. Nhôm khá bì chùm bàn mau tí. Mau tập bì khai chênh mình. Khai bọ phano nâng bàn mau. Ai lô nâng bà hà chán bàn tập bì bê nâng em mơ tâu. Bàn mau tập bì đong. Ai bà tha bàn mau bà miên ai bà kênh lô kìa ngô xăm tách miên ai. Bê khá o tí à thamà khơi nha. Mơ ta mau chập đam khai chay mê nhú. Tờ nè môn bò xoang băng sạc câu. Nè môn bì ăn nè môn buôn ăn pram ấy. Ăn ấy chăng tao ấy dương ngày nét quạt nè môn ấy chê ta mau á nà nhốm. Đàm bay bầm bình thực chất bầm bình sẽ thiê quạt. Tờ bê xếp ta mau đau chăng. Riệp cho mà tì xa nà xa nát lô cung băng sạc câu chăng ấy. Ở đầu bê riêng chăm bà đá đã xay nâng dây bì sơ ta bỏ rồi chung anh sơ ta môn đốt sơ ta xay xay kì. À có ba chục miền à môn ấy chục khoay chục ấy kì nâng nhốm. Bà miền chạp chai miền mà xua miền ấy nâng dây bì tùm nông ơi tùm nông. Ây à thầm à nét tờ môn cung bàn sáu chết tờ liếp tật mọt cứ ưa. Nó cứ như ngày nè, bàn chú khoai chan mà đo ngay anh. Cần chăng à. Sẽ bà tập bê bàn sâu hai mình ấy nhóm kỳ riêng cho mà hộp đã sạch sạch hai năng. Tao ta đo bọt cái lấy chan này nó bạc mưa sạch miên ta chạp chai hay mì xú. Chú khoai kìm đã máu hay bàn sấy. Chẳng bàn chẳng na ấy. Anh đặt bẹt đồn lô phó na nhóm. Đôi bà ông cừu cha đi ca vọt bằng sang ấy nhôm bàn sạp lửa ấy. À biết nó à biết à thma có à biết bà nà biết đôi lột tê. Chẳng dàng nà nâng bạc bầu lộn tích tất cả mọi cái liên nâng việc xoay bê. Bơ đã bà nay em chẳng anh tích tất cả cái liên lộn của khlang bánh lên xoay á. Bần dàng nà dàng nà anh chết xong bà ông cừu ấy bần nâng khơi tha. Cái liên xài bằng này hai ngày nà ở này xài trong sắc tờ hồ. Ây à nà cái tên tôi à nà có kìm vô đây. Nâng ai dây à khôn tí cho sợ cái tên tôi. Nà bộ dân xài cái liên hai bà ba ai bà ăn cừu. Chẳng xong thì muốn buồn hồ tâm bạch sắc tê. Tụi bói chung cái này nè chùm nua. Nâng ai chẳng mình ai khát bê và lia dư tế chô bà nhà hà cám bà ông cừu xuống bì chết đầy nâng thầm miền bà màn giáng. Chết đầy ní miền buồn giang. Tì mối thò mẹ chết đầy xâm rạp đạn nấu bà trái bày đọc. Còn bì bà trái bày đọc tiền bà bày mớn buồn bón bè thò mạc khăn. Nâng ai để hào thác thò mẹ chết đầy. Ai tì bì ở nó bàn đo bà để phố kẹo chết đầy xâm rạp đạc nở cương bò để khạp xem xến. Rồi bà bà xa ma xàm bút. Nâng có chạp chỗ nở nóng chết đầy mùi đầy. À tì bây thiệt tổ chết đầy xâm rạp đạc nở à tì thiệt. Hãy bởi dương bài chạy máu về miền bì nâng tự tiết trăng chậm nói đi. Cứ chết đầy đạc đầm cao chậm bùa bà cô buồn bùa. Bàn đo bè xa ma xa mốt bè à rò hắn sạch phèn đầy.
prom tiếng miệt đa bảy đa nè bàn đa sẽ mai nhảy chun thò mặt đa nâng để hào tháng thiệt tổ chệt đầy chân nhúm thưa chệt đầy sầm rạc đầm con là a tị thiệt là ba miệt đa bảy đa là ba nhúm chờ ti sẽ ca ra bồi chia chỉ ca là lực lực khơi cun là ba quạt chân bàn ấy ao tại cha đam đào khai đào pe về liêm mon sa là đau dương là khơi nhà ô à tại thiệt là ba miệt đa bay đa là ba dương đạt đầm can là khăn pre che đây là khăn vuốt bằng trang chân bàn ấy bàn mà hô mà ha mà sạ mắt tròn để môn bật sáng lục bằng sờ câu chân tàu đây chân an để sang là ba dương câu bị che tại cán vía che tại trán tàu tám chất là ba dương năng chấm nai thì bốn bàn đó là tư sự cả trẻ đầy để kê thú thoai chùm phú Phra-sama Sampot miền chặt châu tăng ẩm pi Phra-put rút ấy trẻ đàm nô đột nhô bàn khờ nháy nô tì sẽ nà sẵn nạc để đạt đầm cò Phra-put rút nắng nâng cò chặt châu được khăn nóng ô tư sự cả trẻ đầy nâng chặt châu được khăn nóng ព្រះបរមពុទ្ធរូបនឹងដែរព្រោះព្រះពុទ្ធរូបញោមឃើញហើយមានប្រមាណយ៉ាងមានរហូតដល់9យ៉ាងឯណោះបើតាំងអំពីព្រះអង្គគង់ប្រព្រឹត្តធ្វើសមាធិតាំងពីព្រះអង្គគង់ប្រព្រឹត្តសម្ដែងធម្មចក្រកប្បវត្តនសោតតាំងពីព្រះអង្គទ្រង់ប្រព្រឹត្តសម្ដែងធម៌ទេសនាដល់បរិសាទទាំងឡាយសម្ដែងធម៌ដល់ទេវតាទាំងឡាយ ព្រមទាំងព្រះអង្គទ្រង់ប្រមើមើលនៅឧបនិស្ស័យនៃសត្វលោកព្រះអង្គទ្រង់ប្រាប់ណែនមើលប្រមើមើលសត្វណាដែលមានឧបនិស្ស័យព្រះអង្គគួរទៅប្រោប៉ុន្តែមិនបានសម្ដែងឲ្យអស់ទេទុកថ្ងៃក្រោយខ្លះបើទុកឲ្យញោមនឹងស្ដាយក្រោយវាទេឲ្យថ្ងៃក្រោយបានអីទេទៀតណយាយណាណយាយណាចឹងទុកថ្ងៃក្រោយទៀតទៅ បើអញ្ចឹងគឺសំបីតែព្រះពុទ្ធរូបនេះក៏ចាត់ចូលនៅក្នុងឧទ្ទិសកៈចេតិយដែរចឹងសំខាន់ណាស់ញោមចឹងចេតិយដែលធ្វើហើយក៏សាងហើយចាប់ផ្ដើមឆ្លងហើយអត់មានត្រូវពាក់ស្បែកជើងអីឡើងទៅលើនឹងទៀតទេណាញោមអត់ទេ ចង់ទៅអុជធូបបួងសួងចង់ប្រាថ្នារលឹកនឹកឃើញគុណដាក់អីសម្រាប់សែនជូតមេត្តាបៃតាបោះញោមអីស្បែកជើងដោះទុកខាងក្រោមអត់មានត្រូវដើរជន់ត្រូវពាក់ឡើងយកទៅលើទីលានកន្លែងបច្ចេកដៃនឹងទេកម្ពុជាយើងមានបាបមានទោសដោយសារតែយើងមិនដឹងតែឡើយនេះយើងដឹងហើយណាយាយណា đang ngay chẳng cứ cua na để dưỡng cơ rốt ba để bạt bầu chi chẳng khi ông cua na châu rùa mầm pi pịa thầy chết đây miền bột giang phần đi lơ lúc khoa khát chẳng ná xong bèh mà hà thai bóng chùi bần thai bầm pinh xong để môn tiền triệp xa thu cà lò xê a yasma mần đi là nụ thê đồng miên ở dụ bàn រៀបរាប់មកប៉ុណ្ណេះសំលមើញាតញោមស្ដាប់បានហើយបិទអីនៅឡើយដោយអស់លោកសម័យដើមទៀនប្រធានដើមបុណ្យលោកធ្វើនៅចេតិយនេះហើយដាក់ថាបុណ្យឆ្លងចេតិយខ្ញុំកណាអាត្មាឆ្ងល់ញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ ឲ្យតែគេធ្វើស្អីមួយគេតែងតែនិយមឆ្លងបើបានឆ្លងទេគឺថាតែងតែមានគំនិតគិតថាបើសិនជាធ្វើដងបានឆ្លងកើតជាតិណាណាទៅជាងកែបញោមបើធ្វើពហិបំបានបច្ចុះសីមាឆ្លងទេកើតជាតិណាណាទៅជាទឹកកែ នឹងចាឥឡូវតបិតអីដោយអស់លោកសម័យទៀនប្រធានដើមបុណ្យនេះលោកបានធ្វើចេតិយសម្រាប់តម្កល់អធិធិធិលោកឪពុកអ្នកម្ដាយខ្ញុំកណាឆ្ងល់ព្រះអង្គអនុទ្ទេថាបើសិនជាមិនបានឆ្លងហើយនឹងបានឆ្លងវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចនៃសក្តីប្រពន្ធហ្នឹងសូមអនុទ្ទេជួយបញ្ជាក់រៀបរាប់ នឹងឲ្យយកសក្តីល្មមនឹងអាចឲ្យអស់លោកសម័យដើមទៀន
nhiệt nhôm bất đo thì sắp tầng ốc lục bàn sắp dư nâng tự tam tức bật tây ở nục thê xôm ạ rọt tầng nia xôm nị môn phần tê thê ra bộ bật bạc mạ hạ thai đô miên bông phẹt phô phần mô cổ lăng đô chư con ạ trại lưu hai xô xiên xuyên bởi vì cha chọt chư bà nhà hát xâm nô tì bay xua mực nô ẩm bí bìa thà chlòng chlòng nâng miên này dùm mạch vì phái khô kìa tròn nát đặc bàn chlòng nâng đà mật bàn chlòng tam bất tư trăng chùm nọt bà nhà hát cam tì bay đà bà ông kru đồn đăng xù nế cư xâm khăn nà pru nhật nhôm đà khóa nơ bà nhà mật đà bàn sạc xa nếu bật thoa rồi có mình sâu bàn sẽ đạp bật thoa tê xná tài tài này dây to to khní tôi bây chỉ thua cột cả đôi thua xà la cả đôi thua vi hìa cả đôi thua đông thật ấy cả đôi cả nà bà thua hai mình chlón việc khách ở rương tất cả chỉ sát cả chỉ tình chọc tùm nó lưu chung chiếng nâng anh ấy nhật nhôm nè dương thông bình nhiệt nhôm nè bằng chàng ấy nhôm cần chàng đã mình đã cần chàng ấy đã lễ hãy cháu tia ho bà sân chìa chlòng rứa co mình bàn chlòng à lá dương này dây trăm ta mình bàn chlòng tới cho bà sân chìa chẹt đấy bà nhôm để co sang hay mình bàn chlòng ta nhôm ai cử rút ai bà để bạc bồ chìa bà nế bạn rương bia thả chlóng bà dương này dương bì plau lốt kì thả chlóng bì cả lại muối tâu cả lại muối ủ tìa hó trai mà kháng bì kháng bông trai mà kháng tâu kháng chư người chân cho bà nhôm chân chlóng tư trai mà kháng ủ tìa hó nó nhôm đàm bay ai tự đào trái rứa cả đào cả lấy để nhôm chọn tới lưu tra thì nhôm rơ tu rứa rơ cả nốt rơ cả pa đàm bay ở chlón tự đào trái mà khang tiệt mẹ nó nhật nhóm tư tự đào tư đau cả lấy để nhôm chọn tới phần ta bởi dưới này dây bị ca chlón được nông bạc thọ bia ta chlón chlón mà mặt ní cứ dương chlón bị cro từ miên và chlón bị cỏ từ miên chlón bị ạ cỏ từ lọ chlón bị mình nâu từ than xua chlón bị tiếp từ bua chlón bị lửng ngốn từ che à nâng chlón á chẳng bà dương này dây bị chlón nế ai cỏ cram từ tiếp cứ sầm khăn lừ chết chết nâng chlón nở rưu cố nè ạ của xa lời nè đà miên lô phía tù sạc mồ hát đài chạc sạch chọc nực nông sở nà này chất bà nhôm chìa phải xác cư sạch đây cầm nanh bà nà nhôm mà chạc đàm bón bà nà dây bì ca chlong bà cót chlong tăng bà dù màu ai mình mến chlong trăm tại ngay nhôm thư bón này tì chlong tăng bà dù nâng dạ mạch tăng bì đầm bầu màu trọng sản bát bà nhôm toàn chỉ nai tì ủ tì ho chắc nực nông tu nực nông cà bao kháo nực nông cà bao ao nè tì đò nhôm mà nè chạp đá miền xạ ra nạ hết ca ra lực nực hình côn miệt đà bảy đà bà nhôm bà cọp đại ca tình nhu cà tạ về tì ta thoát nực hư nha ủa là miệt đà bảy đà là bà dương rư cỏ nhiệt bà dương ban le lột ni tờ can lô của một hai nô rưu con ban ấy có tờ can tờ miên vây cha chủ đi tàu hai chân sạc đây slap đang có việc can tờ kia bằng tách mà đo mà đang ở ngày ná miệt đà bày đà là bao dương tàu le lột ni tờ can lô của một rưu của dương đa chỉ con đa chỉ trao ngày ná tàu le lột ni tờ can lô của một đòi chân tới nhô mà cha đàm bón chạp đàm kết cục ni
chờ môi xoa mây đây bộ bốn chờ môi con chờ môi cháu chờ môi nhiệt mất bòn bón chạp đàm à lâu dư ngó tờ rô là khổ vọt bằng trang đầm bay xong chệt xong đáy thư chệt đây đó chạp đàm xong bọn khổ bàn hãy chạp đàm cực tiết á à lâu dương xong từ hôm bà man ấy bà man thư cổ bùa bà man chậm nay lùi ọ bà man chú nô chia nâng ọ bà man nhôm chạp đàm cực cù đào nhôm chạp đàm cực cù chạp đam bong sọp rôm rôm sam mà kí kí miền chan te miền sẽ đây sẽ lạnh mồm mốt cơ thần lăng vơ chết đây đang à hai đò nhôm chạp đam cất cù đồ chén chạp đam bờ rôm vơ à pê nắng nhôm chòng chặt bà nhôm tăng bên đằng màu bạt nhôm khơi nhỉ chẳng nhôm mà cha đam bon nắng cứ quạt chòng phật tăng bị khang đam mê no chòng phật sẽ đây cầm nắng bà quạt bị phật bạt hai nắng bà là đường vơ bon chòng chết đây nó về còn tai để dìa mày ta việc còn tai chia tầm liêm tầm lọt để dương thưa to to kia tăng pi sẩm may Phật ca đại bảo bảy là biên ban pi toàn pravasa chia ra hồn đa sẩm may dương pa chập ban ấy cứ dương để dùng thưa to to kia ban bát tha rừng chóng tôi bây chỉ nhôm thưa hai cái đấy tôi bây chỉ nhôm riêng bát thi bon chóng nhôm mình ba riêng chọn bát thi bon chóng còn nhôm ai cứ rút ba để bát bồ chia nợ bát chết đầy nắng bàn đôi kia đạp toàn đấy nhôm dây toàn ấy dây toàn nó bờ chẳng chlong thoát bạt ai anh nhôm cục kia nắng chlong thoát nào chlong thoát ai bàm toàn chlong thoát thế men nhôm sọc chất mà châu rùm bị thi bọn nâng tê bà nhôm miên sạch đây lưu phép bà nhôm miên sạch đây cầm nanh sọt sọng bè bì cờ bao viêm chánh cờ nhôm mình ai mà cùi bọt chương bọt sạch bè sạch bà thoát tê xa châu rùm bị thi bọn chlong chết đây bà nhôm mà chắc đàm bọt này đầy mẹ này dây nàng ai chẳng dừng chlong phót đôi kia ai bà tha rương chlong ai na mình toàn ban chlong tì cửa lô slap tư ca chia sát tình chọc ca tư chia sát bình biên ca chia sát ấy à nàng rương rạp bà kỳ tha tê à rương bà ăn miền thai ná nó nhôm nó bà nà dương ai nè khóa bà nhà kết ai là sao ta kia đầy giấy chê ta thư thư to to kia tớ bà nà rương đài xâm khán ca chlong chlong chanh bị chật bà dương cứ sẽ đây cầm nành nâng anh bà nà nhôm thư chết đầy hát nhôm bàn chlong tiết nhôm bàn bón bàn à này sang mà phần này tiết ra hốt miền nằm môn bà sang châm ràn bà rát xâm nành bà thò tê xà nhôm bàn bón cơ xác ca làm bí thò mà tiền nằm mà phần này đó là ôm mà chạc đất nôm nhôm riêng chân sama tiền sal pram nhôm bàn anh sang nó mà phần này tiệt ra hốt đo sai lang nhôm miên chỉ cô phật nhôm miên tây tiền vật thô bạc xem xem miên tăng cường bà long ấy chỉ đam sầm rạp vi bà kín chồng phù bà sáng nhôm bàn bòn cổ sal nó mà phần này tiệt khờ nhỉ chẳng bòn cổ sal nó có việc can thể can việc can thể tràn lang tổ tam nâng đây bù nhôm mưa nè miên trọc sầm bạc sầm đọc sầm nè bàn sạc đây sọc sạc đây chầm ran nè miền sập hẹp mang cùn lõa xoa mây bay bập bùn còn chào kế đã xa ta kế đàm bùi bòn nâng đã xa ta kế đàm bùi tiền nâng đã xa ta kế bàn đàm bùi cùn lõa thoát đằng cún miệt đa bày đa nâng anh chẳng bàn kế chê tập miền chê tập bán kế chê tập bát sọc chấm ràng tập tam nâng ê bà thai dừng còn chào ê ná bà cọp đầy ạ cạp tử dù mà xoa cùn miệt đa bày đa miền ca bà mát mưu nghĩa chấm bù miệt đa bày đa tờ vĩnh chẳng bà cồn nó cứ thật là khăn ông bà ra bảo vệ sâu đáy tay tay vịt nia sẽ đầy tục tốt cổ bài giang rồi xì chùm nuôn chùn đò vấy có về miền có về mình miền đây chọn tờ căn tì cái lại ná có tay thầy chuốc nơ ăn tờ rái đòi xa thầy cá rồi mơ cùng chùm bố miệt đá bày đà nâng anh bằng tay ba bà cô ná bà cọp đáy cạch thầy nhu cơ tạ về tí tà thó bàn bà rúc nơi bị thi bon ở tư cửa sao đấy miền được bảo an kêu ban an mấy khơi nhé
bọn tiệc khả nà nô bà tiên nâng phong bọn chlong chê đầy nâng phong nâng miền ca rà lạc nâng khơn côn côn chung phô miệt đa bày đa nà miền chì vật ở rô nâu ai nè phong côn miệt đa bày đá rưu cơ nhiệt bò dưỡng đà lèng lột nê ta can lô của một nâng phong chẳng dừng sọp bọn bà thaym dừng thư bọn bàn chát đạc nâng khăn ông sà đà nây chật bồ dương miền chì vật ở rô nâu bà bà tử bán nhôm khá ban ở dụ chất sắp nhôm khá ở dụ bài sắp nhôm khá ở dụ cao sắp có đời xa tại dưỡng tự tùa dược nợ bọn cha rọt ngay nâng anh ấy cả nà bà bọn cha nâng về á dương mình bà ca thay chỉ vật bà dưỡng ai cho đủ nợ bàn tiệt tê chân bàn kì khám prăng thư bọn này chả ràng tất đồng bây bà sọp bọn bà thám cả nà bà miền bọn chả ràng dương ngày nay ở dụ có việc căn tự vên tự tạm nâng sạch đầy sốc sạch đầy chấm ràng thầm mình cô lõ có việc tự tạm nâng đây đạp toàn ấy dây toàn ấy nó vâng chân dừng sập ngay nâng sơ tà rùa đời xa bọn bò dừng bọn cha bìa tay tự chiệt màu tê mình tự nhôm nâng tê lục ở cha còn chân tự bì on ở tê sà nâng còn chân đây ê đôi bà on kru mà hà thái tự nhôm đăng xếp á dây bì rồi riêng sát của bố của ban miệt nâng có việc thông. Ồ, vậy bị cầm mong mì mai thật tân ngày nam mơ sẽ đánh chụp mọt chập chập á. Bạn là tam bất ạc rừng khăn hóa lùi tích. Nhôm khơ nhé. Ây đang ở chết muốn đăng sang ai mau thế ban chết nâng mau vực sao kì liền chăng á nhôm. Chăng bọn cử khom prăng đam bụi bọn ai chờ anh tích tớ cầm ai chết khỏi nâng bia sao cho tiết. Vậy nà cầm dậy lục lưng lại lục khăn dân vậy tích tích vâng chân ban khom phận đam bùi tập ọc nia nà nhôm nà chân bia thà chlón cư miền này và nâng ai bần bập dừng để dây ở bên ngay tôi tiết về miền tràn nà bờ cà chlón nâng chlón tam biển lung tầng bồn hay là hốt cái miền thoa sầm rạp vô thoa nâng vô tờ chlón tiết bà nà đà xa bì vô liên nâng khlấy mình bà nà tha thì bay ở bên tì lầm mơm tờ tam cà cua tục ai bà mà hà thái chùi bần tham bầm bình khla bồn đà khơi tì bì bóng chân tờ chùi tì khnê nà dây nà nâng ai phụ bà kà chọp chai khnê bì nê à nà tê tà ai dà mấy chân chân chạy kia mà mát mà mát mà bạch mà bạch mà nè tớ ná mà hà thai kru chân chông cà ná xong châu rôm bịa ta chlong bà nế lưu lưu qua khá chê ná ai nô xóm bà mà hà thai bò nâng chùi bòm bênh bàn bà sân chê lưu chạp chánh bà bà khóa bà thai mát nhuột ai kà bông bạch kia chanh tê ná mà hà thai bò xong nì môn chriếp sa thù kà lao sê a nhà sma mình đi là nụ thê đồ miền vùng phẹt phô phong mùn cà lăng đôi mọt cà lò đập bàn nó nhận nhóm đó nhóm đập bàn cái lại ná cái lại thòng nhẹ chứ nâng ấy nhóm ná ná nhóm mình nhẹ ná nâng này để xa tại nhiệt nhôm cứ thả bàn đạp nơi bệ hạ nụ thế lục bàn sầm đai như điệp rập âm pi bị ta chlong chlong tì mùi hai ta chlong nơi sự thi đại ạ lục sơ mây đàm tiên bật thiên đàm bốn nâng cứ thả lục bàn chlong tì càng đám rụt bậc hai bà sân chìa lục mình bàn chậm nay thuần thiên trọc xâm bạc lôi cắt rộp mơn đô la cho nhầm bì mạch hệ rời dạ bồ cư sạc đầy cầm nánh đậm bầy dơ mà sang xoan tì chạy đầy ní cư tham mình bàn chlòng ngay nâng đề nâng chlòng tì môi rì ai ca chlòng tì bí bàn chlòng tự đo chê tà na căm đại bác đồ miên phục phía phó ông lúc xâm đai là chlong nơi sở thi. Cái này nâng sở thi nó cứ thả
đời lúc sở mây đàm tiên lúc bàn sang xong rồi hỏi lúc mình sở thiên mùi tiết xong nâng chê tà na cam tì bay nâng để bàn chơi như điệp rộp nâng bà cốt bà ca bạp sạch nhiệt bong phôn là hốt đọc đặt ngay cam ở vị thi nâng mên ta bà ca phép bong phôn nhiệt mất đặc luôn anh bàn sang xong rư cơ thư chết đây sầm ép đã tục miệt đà bệnh đà nực cả lại nâng tên á ai lúc ạ cha riêng trong thư bị thi krong bởi lý bà câu bà ca đo bộ bộ tì và đà cả nế nhận nhộm sạch tì và đà chẳng buôn miền bà bạc cơ vi rẽ thẻ tà ra thạ vi rô bà khạ vi rô là hạ cả chết đà nâng ai mau tà tua đăng lư tà con chai bàn thư chết đây ní rồi khai đằng hai ạ thịt thiệt lục nẹp đồng miền côn miền lục ở bốc nẹp mặt đai đạc nơi nóng bà đê sạc than tì bà chạy đầy nít xâm rạp tốc cổ rộp bồ chì nâng hai bộ phụ tì và đá lục ban tà tùa lăng lư hai bà sơ tì bờ chây xa rây sọc xa tù ca kết miền đà côn bà côn xây ọc lục xa mây đàm tiên bà thiên đàm bòn tèm bà mán ở bàn sọc bàn chấm ra ơn để xa ta con cháu đang ai lục miên thò chẳng lại bay hầu tha trầy câu ta thò trầy câu ta thò đang miên sạch chạc khăn tay cắt tử nhu khẩn nét nhiệt nhu sạch chạc đòi tăng chất nâng bà cọp ta đòi nâng ca bật muối xa mẹp nâng tăng nực nông chất ta con cháu bà cọp chìa nữ chìa bàn thư chạy đây nâng bà cắp chỉ thư chạy đây na môi xa mẹp tốc chun lục ở bốc nẹ mà đai xa mẹp con cháu tốc cổ rộp bồ chi khăn tay miên xa đây ọt thôn tuộc bay trom lộng bạc mà đạch mà đa bần na cổ đai nâng khom prang prai xoay nhờ rơ trọp xa bát tốc xa mẹp thư chạy đây chun lục nẹ miên con cơ nế nâng tì bay cắp tỉ nhu nẹ thò cả lại tì bay đi thông bần na nhiệt nhộm cắt tử nhu nóng thông tâm mộng nâng cắt tử nhu ní cứ tha bà sân chỉ câu ná ban thư tọp hỏi xong gọt vinh bà đồng miên bà phị bà ông lục xong đài anh thá ban bần chẳng dục chẳng ngay cho bật ấy mà nụ ở lữ nhiệt nhộm bột bò thì sạch đây chuồn cá còn tập đăng ấy còn đăng ná còn tập đăng cặp con tam sơ bàn thu to và ma nè miền hương nghe cho na nhiệt nhộm và chuồn cá còn khla đo tập bền nè bốc mặt đai chạy kê chạy thọp mình sao không biết đà bày đá cắt cao mai ở chào tiết đó nhộm miền đấy miền con khla cắt cao mai cắt cao ừ chào tiết đấy hồi tập đào tình giấy đẹp kê tha bong mưa nọ mình mưa nọ mai nhóm mắt còn miền cẩn đất chân ấy đang ở đây kê bà ma đang lụa ban lôi chiêng đọc mơ là lá còn chạy con ở sơ mà nè cái đấy cắt cao mai đang chào thằng mỏng nhóm kê còn sơ nắng ná và chậm bàn sầm đai cả lai từ ní bị chia ở dây dây bị giặt ở miền tên nè bị giặt đầy kề khuôn ái lụa chạy niềm sma côn cắt cào cháo lại bị giặt đây nhổm bị giặt ớt bị giặt bà tham zoom zoom tên lụi ớt mà nơi vọt mà nhổm đó và mà từ cột ở mùi lụi nhà tham mà zoom cho tập bẹt nhổm đó nâng chân nhôm ngày nét ban mà đạp và sáng sầm đai và thoa bần tròn chạy đây nhôm mưa đó mưa chạy đây à hơi mưa chạy đây nồng vuột cả lại na đây từ nương bè và tham sông tục à hơi vậy hãy dần lối mà nhà tham và tham mạch mà tham thu tục ai môn nhôm đó chân ban chụp bè và ăn lục sầm đai tha lô phê hơi nâng tô xa hơi nâng mô hạ thò bây nâng cư chỉ rưu cô này ạ cơ xa là mùl nhôm mở chạy đây kìm đai thư đạ mà nô vô hả đây mền mền nhôm chạy đây kìm thư đạ ta khá mau ta khá mau nâng tì mối kìa đạ khá mau bầu chìa hào tì bí kìa đạ khá mau nâng kìa hà thập bạch cho
nâng chân cái chân đó cái lại hong xoay thì cái lại nà đời vì miền hong xoay mơ tới đặt tới đặt bây giờ cô nó xì miền bàn nâng đôi bỏ ăn ảnh ục thế lục bàn riêng bỏ bị khẳng đa âm nhiệt nhôm để miền trẻ đây nhiệt nhôm đài miền mong miền ấy nâng đồng vọt nâng nè nằm từ nhiệt nhôm ta tham ăn nâng từ xong cái tiền kia này nôm bình đọc ngày trên mình ta hó ta mau vọt dần toàn đó tập bê chi mà tô tam phơi nhiệt nhôm mai lan cái à pi à mà băng cả lá nơi à khang khởi lan thật chú chú khoái mưa bè cần thi bị khẳng khởi nó nâng nâng bách nhộn lần cũng mập mập bánh á đó tập biên mà đó vọt sắp tà lan bà hai anh hai cả thân á nhộn bà hai anh hai cả thân tam mục chả đây tập ơ bất dây bị bất cả đa chẳng bà thơ mà chừng mía bong mà chạc chạy đây khai chênh mênh ấy mà đo mà ca nó cứ thà bởi sân chỉ ai cùng bật cả đá ấy cùng bật ban công tầm mong bật cả đá nâng chạy đây nó cứ thà tì muối bà lạ chạy đây mây tì bí vì miên bạp bà cầm bạp cả lại ná nhổ bạp cả lại đầy dương dược xong mẹ em cháu nông vọt nâng ná bơ nè tự kết đặt cả lại nâng mềm tên nè lan mau bình vọt nhiệt nhiều mơ kì sai cái đập thô cái chênh mê nâng ná để bỏ ăn à nụ thê lục tham bánh mình chẳng á nâng nâng khơi nâng ngày nâng bà hai chị bàn nâng chú khoai ai mưa tử dẹp tạc đo mong cái chênh mê chắp cái lược chú khoai đã lan tư vinh ơ nhôm mở chẳng bàn thả bà tham mà đạch mà đá tục ai lục mà gặp lơ phong nâng chẳng cứ thả nhiệt nhôm màu đập vào thoa cả lại trở đi bọn tròn trở đây nè dừng kịch đã hơi chỉ vật như ngày khởi tư nè khám ban sầm nang miên trở đây đạp phong nè kịch cả lại năng ngày men tên ná nòm khnề đạp nữ tật thệ miền nè sạc đây bạc can môm được nông chất lô phẹ tô xạ hơi năng mô hạ năng đạo bị trơn tư công kịch đã anh năng bị trơn bì cả na kết anh chờn pe bà giặt sập tử nè họ chạy đây đạm ban đó chẳng bạc mà sầm tai bị khăng đám nhiệt miên dây dây na sầm lạnh chạy đây ớt hay bà ta sầm lạnh giờ tư tham toàn sầm lạnh đi nhổm nâng nâng bon chlon chlon cứ chlon chạy tà na tì bay bong ban thưa chạy đầy rồi chai bong ban thưa bong chlong bà cô bà ca phép nhiệt mất sạch xa là hát tập ơ mình đấm tập bà bánh đăng tiết bà cô bà ca lộ ở chá ban thưa vị thi krong bà lý bà đăng đọc ơ bà bộ sạch nị tì và đà kể nét mà lưu xô bà cô bà ca ơ hai bà rà mây cô bà lai nâng ơ miền tăng bị phân nông ni phân nông nông mau ơ hai nâng đảm bay mau tự tu đằng lư và sự tìm bờ chơi dây sập xa tù cá cao miên đoan mà chắc sở mây đàm tiên tại lục miên cặp tử nhu ta pho chun chẩm buộc lục nẹ đồng miên cun hay thư ti bà chơi đây nực nông vọt miên bà giao chờ nạc nhiệt nhôm hẹn ấy ban chị bò ran mên bà bốt đến nạc bò ran lục nạc prách lục thà mà nó để sạp từ hai kìm ai đặt tiền mẹ đặt tiền năng viên chẳng rai tí nhiệt nhôm thiệt mà đai thiệt ở bốc không miên chẳng rai ấy tí bờ sân chia đặt thiệt mà đai thiệt ở bốc nơm tiền viên chẳng rai mẹ còn không phân châm bây bạch thay ra xa dương tôn khỉa phân năng tí nâng miên cả lại khá ở bốc mà đai sạp từ sẽ tập lẹ khuôn có nhiệt nhôm lẹt khuôn cỏ họ cú chân sai mới cái than này anh chẳng ra cho được đẹp miền bờ lưng khmau chưa đấy nhiệt nhom nâng đọt đọt bờ lưng khmau nâng giờ chân tới ban để anh nhỏ xi miền bàn nâng đọt bờ lưng khmau đọt thiệt mai thiệt ấy nâng nát dục nhang vót lô tới ở đập thò đập bàn đấy nhom khmau nâng cao tới đập bàn đấy chẳng mà cao thì giờ đã được nông cao nó sẽ đạp bàn đấy nên quy cầm bông sẽ đạp bà thoa
bất thoa thma tis na thma a vắng chọc tam thma da nè nâng chân bàn và giao ti mũi khi mình ao đặt nơi xe khi ao đặt nơi vót nâng được khi kịch thả ưu tia hó thành nhóm miền côn phèm nè miền bong ôn phèm nè xếp đạo bục mặt đai slap tới đặt nơi xe côn ti mũi đau tập về con tì bì tì bay tì buồn tì bẹm xếp tập việc không được chất bong tì môi nó bị ấp phẩm tử thò mặt đa ngày bon ngày tiến cái tập sen cái tập đập thu cái tập cờ rộp cái tập bầu chi đau tập về chlu khní nhiệt nhom ấp phẩm tử đau tập về ấp phẩm tức là câu nó bị ấp miền cà cờ rộp ảnh tử để sập vi sập chờ đập vi bị ư cái roi về cái nét năng à năng tì môi bắt bằng phải roi bà giáo đại kỳ giật thiên giật cao mà đặt nơi nông vọt ban bà giáo ban bôn cờ sao chấn na tì mũi cứ tha chụp chôm nhiệt mất sạch xa là hết tầng o tầng kia bê là đỡ bôn tiên bà đoan bà đoan ủ tì hò ta là đỡ bôn châu cho nam chôm bân nhiệt nhôm để miên thiên ạ thịt thiệt lột nẹ đồ miên côn đặc đồng tì bà chê đấy đặc đầy tìa ra một bằng sáng tu là vô giang ná cơ tớ tình liệt bê màu đài chuồn cao tu bay màu ban chùm khỉa cơ đấy màu đó ta ai chỉ môi crom cru xa sạch nhiệt dưỡng cơ đây bà buồn dưỡng màu đó mà nè ái nhà đọc tình yêu bà xong đi môn nà băng sầu chân tớ để xa ta nhom cả na là vô ban mau to tiên chân để côn băng sầu là nhom cả na mà đòn là hào sơn đập cái đấy chân đanh chân lốt chân đanh chân bật sập nhom chia chân đấy nâng chân đanh lốt bánh nhom nhiệt nhom máu băng sầu mà đòn là tham ban mà đòn cái đấy mẹ ban bằng tật bằng lường đấy nát đào tập bên nhôm tập lọc từ vinh tới kỳ mau mà đòn tiết thì môn là tham bằng scroll mà đạt mà xa tiết bàn mà đòn thì còn phèm nè mau phèm đòn bàn phèm đòn bên bên nhôm anh đang bật sang trên đây chân hay chân tập bị bật sợ trên đây ấy nhôm trên đây bon nhôm trên đây bon á bằng scroll bàn màu vuốt nâng tì muối ban cửa rốt bồ chia nâng tì cả lai miệt đa bạch đa rồi lật khơi nâng côn nâng bọc lục nẹ đồ miền côn cao bị cột nâng rùa trình châm bày bạch thay ra xa khuôn nâng tì muối tì bi ban thoai ngôn công bà xong tì bay ban bà kiên chẳng hành bà xong nẹ chẳng đánh cả lai nâng chẳng đánh khăn tầm mỏng nhật nhóm nâng chẳng đánh đo khuôn ai phóng ban phải giao cho tư bọn cổ sao chun đo miệt đà bày đà phòng hẹt ấy ban là thma sầm đai nó chẳng đành kháng vì bố ấy miệt đà bày đà sạp tờ hoi khmien à vây tì chay kra ẩm bì ca tư tê đầy bè đồ miên phổ phị phóng lục sầm đai nó tệ khả năng ở tư xê nè nhưng đo dầm nai nì tệ khả năng tiền đại con cháu tầm ơ ban thư bôn thư cơ xó lòng bì bạch chở bọn ní ở tư chùn đò quát bàn bàn bởi chân bàn tì nhiệt nhộm nè chân đánh cả lại tầm đắng nát nhiệt nhộm bơ vì ớt chẳng rai ấy hướng thiệt tư tiệt tì còn là tha kì ai đã thiệt nực nông vuốt nâng cứ tha tì môi chân đánh bật xong bơ nhiệt nhộm ban ngày ná rồi lực mặt đáy màu vót tu bay giang ná cầm miên chẳng hạn mà sạ sầm mép bậc kim lục đài nhôm đó nâng ngẹt bôn cổ sáu ban đo luôn ai phong ban đo miệt đà bạch đà phong sầm ạt nam mô tịnh ni bần năng tự cho nhôm đó bậc thọ tịnh na nhôm bẹt kệ ở na tham ma sầm đài tiền pi phong ni lư lô khó khát nã giang ná sông khăn tây ập hay ập tu đo nhom cả na tham ma tăng pi rục phong muội lơ cơ sông đo nhom na này tham mật tiên là mi sơn tiên về liệt kiền ni hợp tư bon cục sao chun chấm buộc bọc bạc ca đây chôn miền lục nẹt đầu miền cơn chỉ biết xem miền nẹt mặt đài mây yon nâng lục ập bọc ca nằm su đã quạt bàn bạc bài chạy than từ căn lục khẳng mộc hai con chạy bàn sang song tì chạy đầy ni hai ạ thịt thịt lục nẹ đồ miên côn đài
Dược mơ bà đẹp sạch thàn tục nạc nông ti bà chê đây tục xâm rạp cổ rộp bồ chìa cơ xông mê lộp bàn tự tù châm nay bông cổ xô lộp bàn tự tù hòi xông cầm plek nghiệt kroi bài phép ở bờ ấy chây sọc ta tù ca kạc miên ở ọc lộp xa mây đàm tiên bật thiên nền nẹp đàm bông nhiệt nhôn bật bờ rì sạch tạm ọ xông mê lộp bàn sọc bàn châm ràn càng chụp tên nâng bút đập bờ tăng buôn ở dụ văn nạ sọc khạ bà lẹ xâm bàn bay mà nông ti và đa xâm bạc mà hạ ổ cha bố cư bệnh đập biên lô bạc nà xâm bạc nà bờ nà xô mạch bàn xâm rạch đôi bóng đông bóng bạc nà cực cực nì ạ giang sang khẻ bên nẹ sạc mẹ ta bạc thò tịt nà khi nhóm bạc kẻ ra nà tăng bì rục nì xâm đai vì lìa kìa nì nứt thịt ta xâm nà mọt chọc tai bần nè anh ế văng.